Խորհելու, կիսուելու, անկեղծանալու կարիք ունենք բոլորս։ Որտե՞ղ են մեր արմատները, ինչի՞ ենք հասել կեանքում, ինչպէ՞ս եւ ինչո՞ւ, ի՞նչ երազանքներ, նպատակներ ու ծրագրեր ունենք։ Այս ամէնի մասին անկեղծօրէն, առանց փակագծերի, իր կեանքի պատմութիւնն ու խոհերն է մեզ հետ կիսում երգիչ, կոմպոզիտոր, թատրոնի բեմադրիչ Նորայր Կազանչեանը։ Անունս է Նորայր Կազանճեան։ Ծնած եմ մայիս 8-ին, 1958-ին, մօտ 35 տարի կ'ապրիմ Տուպայ։ Եւ արդէն ամէն տարի մենք հոս կու գանք պտտելու ընտանիքիս հետ եւ այլն, ամէն տարի գրեթէ։ Եւ արդէն հիմա կը մտածենք, որ տեղափոխուելու համար, որ հոս գանք եւ մեր կեանքը շարունակենք Հայաստանի մէջ։ Ծնած օրէս արդէն ընտանիքիս մէջ մյուզիքի, արուեստի բանի մէջ, ասեն, մթնոլորտի մէջ մեծցած եմ։ Հայրս կը նուագէր ջութակ, մանտոլին, քլասիկային անշուշտ։ Մամաս ալ կ'երգէր սոպրանօ Բարսեղ Կանաչեանի քուայր խումբին մէջ։ Նոյնիսկ հայրս գծագրիչ էր եւ արձաններ ալ կը սարքէր։ Ուրեմն ընտանիք, ինչպէս տեսնես, որ արտիստիկ մթնոլորտ մըն է։ Եւ այդպէս ես մեծցայ, ամէն տեսակի երգ է, նուագ է, գծագրութիւն է եւ այլն, ականջս լեցուեցաւ արդէն աս բաներով, աչքս ալ լեցուեցաւ աս բաներով, զգացումներս մէջս մեծցան եւ մինչեւ այսօր ես կը շարունակեմ, որ այդ երգը թէեւ կը գծեմ մի քիչ ատկան, չէ՞, եւ բեմադրութիւն, եւ թատրոն, եւ այլն, այսինքն արտիստիկ։ Բեմ երբ բարձրացայ մէկ անգամ, օրիորդ մը կար, որ փիանիստ է, փիանօ կը նուագէ, որ եւ ինծի ըսաւ, որ եկուր մէկ հատ փորձենք երգես, քանի որ լսած էր արդէն, կը սիրեմ երգը եւ այլն, ձայնս ալ լսած էր որոշ ձեւով մը, ըսենք, ակումբներ ներսը կամ տունը, երբ մեզի կու գար, ըսաւ, որ փորձենք մէկ հատ երգես, Նորայր, ի՞նչ կ'ըսես։ Ըսի, որ ինչու չէ, փորձենք։ Առաջին երգն է, որ երգեցի Սայլորդ։ Երգեցի փիանոյով, ժողովուրդի առջեւ։ Գիտէք, արդէն առաջին անգամ քիչ մը դժուար կ'ըլլայ, մինչեւ վարժուիմ ժողովուրդին։ Ուրիշ տիկին մը նստեր էր ժողովուրդի մէջ եւ ըսաւ, որ ի՞նչ կ'ըսես, որ Նորայր, իմ տղաս կիթառ կը նուագէ եւ նուագախումբ ունի։ Եթէ գաս մէկ հատ հետը, համաձայնեցէք եւ մի քանի մը փորձեր ըրէք, հայկական պարահանդէս մը ունենք, եկուր մէկ հատ չորս-հինգ երգ ասանկ ըրէ։ Լաւ, ըսի, ես կ'երթամ։ Համաձայնեցանք եւ ելայ բեմ եւ սկսայ փորձերուն եւ երգելը։ Չորս-հինգ երգեր կը յիշեմ, ժողովուրդի առջեւ, պարահանդէս, մարդիկ, ժողովուրդը, ասենք, ուրախ էր։ Եւ այդ ձեւով ես շարունակեցի, աւելիով, աւելիով վեր ելայ եւ մինչեւ այսօր, հետեւելով անձնական դասընթացքի, արդէն իմ հայրս, երբ որ ինքը ջութակահար էր, ինձ արդէն պէտք եղած գիտելիքները մյուզիքի տուաւ, արդէն իմ private, ըսենք, կամ անձնական դպրոցս էր, ինստիտուտս էր տունէն ներս, մայրս ալ այդ կողմէն, երբ որ երգի կողմէն եւ այլն, եւ ուրիշ տեղերէն ալ շատ մայստրոներ կային, իտալացիներ կային եւ այլն, օգտուեցայ իրենցմէ եւ մէջտեղ հանեցի, ինձի դպրոց մը եղաւ, այսինքն, ազդուելով որոշ երգիչներէ, մէկը որ Ալդիս Հարմանլեան էստրադային կ'երգէ, Աստեղ Օրբէլեան էստրադային, այդ տարիքի բանէն սկսայ էստրադայինով։ Եւ մէջս արդէն զօրացաւ էստրադային շունչը, եւ մինչեւ այսօր ես էստրադային կ'երգեմ, հայկական գետնի վրայ անշուշտ։ Կար եւ վառէր ջերմութիւնը քո սրտի, ու կար։ երկար գարուն, դայլայլանքով սոխակին։ Սակայն հիմա անապատ է քո հոգին, ուր միմիայն փուշ ու տատասկ կը բուսնին։ Թող ներս մտնեմ, քո հոգին ես ակօսեմ, ցանեմ քեզ համար վարդ ու մեխակ պատուաստեմ, ցանեմ քեզ համար վարդ ու մեխակ պատուաստեմ։ Անշուշտ, միեւնոյն ատեն, երբ որ ես կ'երգեմ կոր, անշուշտ կ'ուսանիմ կոր, երբ հասայ համալսարանի տարիքը, ես արդէն կը սիրէի բժշկութիւնը, պզտիկուց բժշկական բաներով հետաքրքրուած էի։ Ըսի, որ ես կ'ուզեմ կոր բժշկական բանի մէջ մտնել եւ լաբորատորիայի բան էր իմ մասնագիտութիւնս, որ ըրի, եւ այսօր կ'աշխատիմ կոր արդէն ասիկա Դուբայի մէջ։ Հիմա շատեր կ'ըսեն, որ ծայրահեղութիւն կայ։ Մէկը բժշկական, մէկը artistic, medical եւ music-ը, ասին հեռու են իրարմէ։ Ըսի՝ հարց չէ։ Բայց փառք Տիրոջ, որ երկուքի մէջ ալ յաջող եմ, երկուքն ալ ինծի համար գործ են։ Թէեւ հոբի ըսենք, երկուքն ալ հոբի են, նոյն ատեն գործ են ինծի համար։ Քանի բժշկութիւնն ալ ես կը սիրէի արդէն, հոբի հաշուենք բժշկութիւնն ալ եւ գործ։ 10 հատ CD ըրած եմ մինչեւ այսօր, բայց իմ անձնական երգերէս երկու հատն են, որ Գանատա պատրաստուեցան եւ արդէն այսօր շուկաներու մէջ իջած են աշխարհի։ Երգերուն մէջը արդէն մէկ երգ մը կար, որ Արարատ, եւ իմ, ինչպէս ըսեմ, երազս էլ որ երգեմ աս երգը Հայաստանի մէջ։ Հիմա երգը շատ երգած եմ դուրսերը, բայց զգացումը տարբեր կ'ըլլայ, երբ հողին վրան։ Յիշեմ 2012-ին կը պտըտինք որ եկաւ դիմացս Արարատը, լեռը, եւ երգը ավտոյին մէջ դրած էինք։ Ըսի բարեկամիս՝ կեցիր հոս, մէկ հատ աս երգը դնենք CD-ն, հետը երգեմ ասանկ ուղղակի Արարատին։ Հիմա երգը կ'ըսէ. Աչքերուս դէմ կալանաւոր, հազարամեայ սուրբ Արարատ, միշտ լուռ թախիծ ժպիտիս մէջ, երբ հեռու ես, սուրբ Արարատ, բաւ է այսքան օտարութիւն, դարձիր երկիր հայ Արարատ, ժողովուրդիս դուն հուր կարօտ, այրող կրակ, վառ Արարատ։ Այսպէս բան մըն է երգը։ Եւ ասիկա արդէն մուրազիս հասայ եւ կրցայ երգել Արարատին դիմաց։ Եւ յուսամ, որ արդէն երգին բառերը իրականանան եւ այսօր Արարատը մեզ դառնայ։ Մենք ուզեցինք հայկական միօրեայ դպրոց մը ըլլայ, որ մեր զաւակները հայերէնը սորվին այդ երկիրներու մէջ։ Ես անտեղ արդէն 9 տարի ուսուցչութիւն ըրի, հայ լեզուն եւ այլն, հայոց պատմութիւն, հայ երգ կու տայինք մեր փոքրերուն։ Օրիորդ մը եկաւ, ըսաւ, որ ես Լիբանանէն նոր ուսուցչուհի պիտի մաս կազմեմ մեր հետ։ Անունդ Մայդա Թոփալեան։ Լաւ, ըսի։ Ծանօթացանք։ Չեմ գիտեր, առաջին օրէն ծանօթացում եւ այլն, եւ այլն, մօտիկանալ, ասենք, մօտեցում, բարեկամանալ եւ արդէն առաջին հայկական, ասենք, պսակը, որ եղաւ Դուբայի մէջ, մեր պսակն էր, իբր հայկական։ Մենք արդէն տէր հայր չունէինք եւ այլն, Քուէթէն կու գար մեզի հայր սուրբը եւ ինքը մեզ բան ըրաւ, պսակեց։ Առաջինն էր։ Եւ արդէն ամուսնացանք, եւ զաւակներ ունեցանք, ունիմ աղջիկ մը եւ տղայ մը, Թալար եւ Վարագ։ Երկուքն ալ արդէն ուսանեցան, համալսարան աւարտեցին, աղջիկը արդէն կ'աշխատի կոր, հիմա տղաս ալ արդէն գործ պիտի սկսի։ Եւ կ'ապրինք կոր մենք Տուպայ, մօտ 35 տարի ա մեզ։ Թալարը, աղջիկս, ուրեմն, հետեւեցաւ 13 տարի պալէի եւ քանի մը տարիներ նորէն փիանոյի։ Տղաս ալ նորէն կիթառ եւ փիանօ ալ բան ըրաւ, աւելի օրկի եւ այլն, բայց երգի մէջ լաւ են, կը սիրեն երաժշտութիւնը եւ կը քաջալերեն ինծի, ըլլայ տիկինս եւ զաւակներս։ Ես այսօր կ'աշխատիմ կոր մեծ սրահի մը մէջ, որ music hall կ'ըսենք, եւ ասոնք արդէն մեծ big band ունինք, որ ամէն տեսակ երգեր կ'ընենք հոն։ Հիմա ես գրեթէ 10 լեզու կ'երգեմ. ֆրանսերէն, անգլերէն, յունարէն, իտալերէն, սպաներէն, հայերէն եւ այլն։ Ամէն ժանրի կ'երգեմ, բայց այդ ժանրը, որ ես կը սիրեմ եւ կը յաջողի հետս, որեւէ ժանր այսօր եթէ կ'ուզուի, որ աս նոր երիտասարդներու երգեր որ կան, որ չի քալեր ձայնիս կամ իմ հեթեանս հետ կապ չունի, ցատկելներով, բաներով, ատի չեմ ըներ անշուշտ։ Իմ ժանրս կայ, որ քլասիկային է, ասենք։ Թատրոնի մէջ ես, ուրեմն, 1980-էն խաղցած եմ զանազան թատրոններ, Չարշըլը Արթին Աղան, Փոսթալ, Թաղականին կինը եւ այլն, Յակոբ Պարոնեանի գործերէն շատ խաղցած եմ։ Եւ անկէ վերջ սկսայ ես իմ թատրոններս պատրաստել, համազգային բանը կար, միութիւնը Տուպայի մէջ, եւ անոնց բեմադրիչը եղայ։ Կոմեդի եւ տրաժեդիայի բանը կայ։ Ես կը նախընտրեմ տրաժեդիի բանը աւելի, քան կոմեդիայի բանը։ Ես աւելի կը սիրեմ, չեմ գիտեր, զգացումներս հոն կ'երթան աւելի, աւելի կ'ապրիմ տրաժեդիի հետ։ Կրցած եմ ժողովուրդը լացնել, եթէ պէտք եղած տեղ անշուշտ։ Զգացնել ժողովուրդը քաշած եմ, մանաւանդ մէկ անգլերէնով, Անի անունով, իմ վերնագրով ըսեմ, Անի, պզտիկ թատրոն մը ըրինք անգլերէն, պատանեկան բանի տարիքի էր, եւ շատ յաջող էր, Եղեռնի մասին էր։ Ժողովուրդ ազդուեցաւ։ Խաղցողները, որ պատանի են, կրցայ իրենց լացնել, ուր որ պէտք է լան, որ իրենք այդ փորձառութիւնը չունին, աւելի կը յաջողիմ տրաժեդիի բաներու մէջ։ Օրինակ, Մերլինը որքան դժուար է, Կռունկը կը կանչէ, ասոնք տարբեր կտորներ են։ Առանց աշխատանքի մէկը տեղ չի հասնիր։ Պիտի աշխատիս ապրելու համար։ Ամսական պիտի առնես ապրելու համար, ապրեցելու ընտանիքիդ համար։ Աշխատանք գործի մէջ յաջողցնելու համար, առանց աշխատանքի յոգնելու, ըլլայ թատրոնի, ըլլայ երգի, առանց յոգնելու չի յաջողիր մէկը։ Աշխատանքը կարեւոր է։ Հիմա աշխարհը շատ փոխուել է, մանաւանդ երթալով աւելի կը փոխուի կոր, աւելի դէպի գէշ կ'երթան կոր, ինչպէս որ ըսիր։ Չարացել են։ Խաբեբայութիւն կ'ըլլայ։ Հիմա միշտ եղած է, ասի, աշխարհի հին ատեն ալ կայ, ասի, մենք պզտիկութեան ալ կը յիշեմ, խաբեբայութիւնը կայ, ասին, սխալը որ եղաւ նէ արդէն ծնած օրէն, մէկը արդէն, ասին, աշխարհը երբ Աստուած ստեղծեց, Ադամ Եւային օրերէն արդէն սխալը եղաւ, պատահեցաւ եւ կը շարունակուի կոր։ Բայց այս օրերուն աւելի կ'ըլլայ կոր։ Ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ։ Թերեւս շատեր որ գործ կ'ուզեն որ ունենալ, չեն կրնար որ գտնել, ապրուստի ձեւը, ինչպէս պիտի ապրին, օրինակ, փող են ուզում։ Լաւ, ինչպէս կ'ըլլայ, գործ չգտնէ նէ, կ'երթայ որ ուրիշ ձեւերով կ'առնէ որ։ Հիմա գողութիւններ կրնան պատահիլ, սխալ ճամբաներ կրնան երթալ, շատեր կ'ուզեն շուտով հարստանան, ըսենք, չեմ գիտեր։ Չ'ըլլար, այսինքն, ես կը հաւատամ համոզումին։ Համոզում, պիտի համոզուիս։ Ես այսօր այսքան եմ, այդ ձեւով քալեմ ես։ Ամէն մարդ կ'ուզէ տեղ հասնիլ, արագ ըլլայ, կամ ինչպէս ըլլայ նէ, բարձրանայ, բայց ես հաւատքս է, որ կամաց-կամաց։ Եւ համոզումը, ինչպէս որ ըսի, համոզուած այս բանին, վերջացաւ։ Գոհացուցիչ մի ըլլայ մէկը, գոհացում աւելի ճիշդ ըսեմ։ Ես շատ հայրենասէր եմ, անշուշտ։ Եւ այսօր ես կ'աշխատիմ իմ երգովս, թատրոնովս, հայապահպանման գետնի վրայ։ Այսօր մեզի շատ կարեւոր է հայապահպանումը։ Շատ կարեւոր է։ Ես շատ կը հաւատամ։ Հայասէր որ ըսես, շատ հայասէր եմ։ Մենք գրեթէ ամէն տարի կու գանք եւ ամէն տարի կը տեսնենք դէպի լաւ, լաւ բաներ կը տեսնենք որ, դէպի կը յառաջդիմէ որ, նորութիւններ կան ամէն տարիէ տարի, փոփոխութիւն կայ։ Ամէն տեսակի, ժողովուրդին վարուելակերպը, քաղաքը լման, մաքրութիւնը, ճամբաները, տեղերը, որ կ'ըլլան, որ թուրիստիկ բաները, ասին, կեդրոնները, որ կան, ամէն տեսակի։ Եւ մենք այսօր, կ'ըսեմ, ընտանեօք մենք պատրաստ ենք ետ գալու հոս եւ մեր կեանքը հոս շարունակել եւ աշխատիլ հոս, հաստատուիլ հոս։ Ներող ըլլալը լաւ ըլլայ, ասեն, պէտք է մէկը ներէ, բայց սուտը չեմ սիրեր։ Սուտն ալ շատ պարզ է այս օրերուն մեր կեանքի մէջ։ Սուտ խօսող շատ կ'ըլլայ։ Բայց չեմ, ասին, չեմ ուզեր այդ սուտը վնասէ։ Հիմա երբեմն սուտեր կ'ըլլան, որ կը պատահի որոշ գործի մը համար սուտ մը թեթեւ կ'ըլլայ, կ'երթայ։ Բայց եթէ պիտի վնասէ այդ սուտը, դէպի գէշ բանի պիտի երթայ, ազդէ, չեմ կրնար ներել ես ստախօսին։ Հիմա ես երգի մէջ, անշուշտ, երբ բեմ կը բարձրանամ, կը մոռնամ ամէն յոգնութիւններս, ամէն ջիղերս կը հանդարտին, քանի որ զգացումով կ'երգեմ։ Եւ դիմացինս, երբ պիտի լսէ ինծի, ես միայն փողի համար չեմ սիրեր երգել միայն, ասանկ երգեմ, որ շահիմ, ես պարտականութիւնս ըրի եւ ելայ, ոչ։ Իբր երգիչ, ասինքն ճիգս կ'ընեմ ամէն տեսակով, ջիղերս, զգացումներս, ամէնը մէջը կու տամ երգին, կը մոռնամ աշխարհը եւ կու տամ ժողովուրդին, ժողովուրդը կը կապեմ իմ հետս։ Եւ բառերը, որ պիտի տամ ժողովուրդին, պէտք է ազդէ։ Սիրայինը ուրիշ հարց, ազգային երգերով ուրիշ հարց, հայրենասիրական երգեր ուրիշ հարց, որ կը զգացնեմ իրենց, ասին, հայութեան սէրը մէջերնին արթնցնեմ։ Մի երգ ըսեմ։ Կռունկ ուստի կը գաս, ծառայեմ ձայնիդ։ Կռունկ մեր աշխարհէն խապրիկ մը չունիմ։ Կռունկ մեր աշխարհէն թէ գնա հեռացիր։ Ես շնորհակալութիւն կը յայտնեմ Աստուծոյ ամենառաջ, որ ինծի տուաւ այս ձայնը, տուաւ աս զգացումները երգի, թատրոնի, արտիստիկ, մէկ խօսքով ըսեմ։ Ճաշակը տուաւ սիրեմ արուեստը։ Ամէն առաջ Աստուծոյ։ Երկրորդ, ընտանիքիս, որ քաջալերեն կոր, ծնողքիս, որ քաջալերեցին ինծի եւ այսօր հոս հասայ։ Եւ աս է, շնորհակալութիւն նորէն ժողովուրդիս, որ իրենց ծափահարութիւններով քաջալերեցին ինծի եւ որ կը հետեւին միշտ իմ համերգներուս։ Շնորհակալութիւններս կը յայտնեմ ամէն աշխարհի հայկական գաղութներուն, որ միշտ ինծի կը կանչեն, իրենց երգեմ եւ հրամցնեմ իմ երգերս եւ իրենց մթնոլորտները ճոխացնեմ ամէն աշխարհէն, ըլլայ Ամերիկայէն մինչեւ Աւստրալիա, Եւրոպաները եւ ամէն արաբական երկիրները եւ Հայաստանի մէջ անշուշտ։ Շատ շնորհակալ եմ ամէն ասոնցմէ։